Assalamualaikum, kembali lagi di channel Mama KBR Dina Dini. Kali ini aku mau petik buah murbei ya. Dini, hai. Pengen divideoin katanya. Hai. Manfaat buah murbei ternyata bagus sekali untuk kesehatan tubuh. Buah murbei atau mulberry merupakan jenis beri. Buah jenis beri-berian. Kita ambil lagi. Buah yang dihasilkan dari buahnya terdiri dari beberapa warna, yaitu putih, merah, dan hitam. Warna putih jika murbei masih muda, kemudian akan berubah menjadi warna merah jika sudah mendekati matang. Rasa buahnya agak sedikit asam tetapi tidak terlalu pekat. Lalu, jika murbei sudah berwarna hitam, tentunya murbei matang. Rasanya manis, asam, seger. Pohon buah murbei ini udah beberapa kali dipetik ya. Beberapa kali panen, dan ini mama baru sempat bikin video, dan ini mama petiknya di atas lantai 2 rumah ya. Dan ini mama baru dapat segini ya buah murbei yang dipetiknya. Tuh ada banyak yang hitam-hitamnya. Dan ini mama mau coba untuk mencicipinya. Rasanya itu manis, asam, segar pokoknya. Ini mama suka sekali dengan buah murbei. Segar. Sebagian masih pada merah-merah. Nah, kamu petik yang ini ya. Wah, jatuh. Jika sudah terlalu lama buah murbei matang di pohon, lama-kelamaan akan berjatuhan dengan sendirinya. Nah, kita petik lagi. Mantap. Enak ini kalau sebentar lagi nih pasti pada matang. Tapi yang ini juga ada asam seger gitu, jadi mama petik aja. Ini biasanya tidak lama juga udah pada hitam ya. Ada, kita petik aja deh. Lah, kita simpan dulu sini, kita kumpulkan. Ambil lagi. Cara menanam pohon buah murbei ini mudah, tumbuh dengan memotong dahannya saja. Lalu tanam, itu pun akan tumbuh tanpa perawatan khusus. Terkadang pohon buah murbei ini tumbuh dengan liar. Oh ya, salah satu manfaat dari buah murbei untuk kesehatan jika dikonsumsi secara rutin yaitu 1. Untuk kesehatan pencernaan. Mampu melancarkan sistem pencernaan. Kemudian 2. Meningkatkan sirkulasi darah karena buah murbei kaya akan zat besi. 3. Dapat meningkatkan sistem imunitas karena buah murbei ini juga banyak mengandung vitamin C. Mantapnya. Kita simpan dulu. Ini soalnya mama sambil pegang kamera handphone. Kita tarik. Apa sayang? Ini mama lagi ngambil ini buah. Di sini kelihatan tuh hitam. Kita tarik di sini. Yes. Sini ke sini tuh, kita tarik. Sambil bawa wadah, Neng. Hitam, Neng. Kita ambil lagi. Banyak, mumpung banyak. Betul lagi. Kita ambil lagi. Guys. Lihat, guys. Kita petik nih. Dulu, guys.
karena pohon buah murbei ini sudah tinggi, ini mama agar biar gampang untuk mengambil buahnya, ini mama ngambil buahnya di lantai 2 rumah ya. Mantap. Masih banyak buah. Neng. Oh, Dini juga mau ikutan. Dini mau ikut. Tikin. Kita petik lagi. Biar banyak tuh, di bawahnya banyak nih. Nih, ambilin tuh. Bawahnya terus yang hitam tuh. Yang hitam tuh. Itu di bawah. Yang lainnya. Mantap sih. Yang ini tetap enak. Banyak guys. Ini sedih nih, kamu makan ya. Selain buahnya, ternyata daun murbei juga bermanfaat untuk kesehatan dan bisa dijadikan obat herbal loh, seperti menurunkan angka diabetes pada tubuh. Untuk lebih detailnya, bisa kalian cari sendiri ya informasi tentang manfaat dari buah murbei ini. Dapat segini. Mau cobain guys yang ini. Ini hitam. Ini masih merah. Ada hijau, jatuh. Ini. Tapi kita cuci dulu. Bawa air, tapi sebenarnya ini aman sih. Gak dicuci kayak. Ada ulatnya. Kita buang airnya tuh. Karena ungu. Langsung kita makan. Ini dia mau ikut lagi sini. Kita makan. Mama, ini masih pagi ya? Masih pagi. Makan ini. Karena ungu. Warnanya merah. Saking seriusnya sampai nggak ngeh ada sesuatu di mangkok. Itu ulet guys. Manis. Lupa tonton sampai akhir ya. Kemana ulat itu pergi? Kalau masih gini, masih ada asam-asamnya tapi seger. Enak. Makanya di atas loten. Mantap. Enak. Jangan lupa subscribe channel Mama KBR Dina Dini, dan ada video-video menarik di channel Mama KBR Dina Dini, bisa kalian cek ya di playlist. Kita dulu makan lagi. Manis seger. Kita habiskan. Kita udah sarapan, langsung kita petik ini buah. Merah guys. Merah ungu, warnanya ungu. Warnanya ungu gini.
Di dapur tadi Kidus. Enaknya waktunya kita habiskan saja ya. Ini ya enak seger. Terus buahnya juga mudah tumbuhnya. Sama dia potong pohonnya tanam di itu di tanah. Jadi cepet tumbuhnya. Bahkan yang pohonnya masih kecil juga udah berbuah. Udah ulatnya guys. Kan takut apa ada ulatnya. Buahnya kalau seperti ini banyak airnya ya. Nah, Sampai merah. warnanya ungu gitu ya. Warnanya jadi ungu gitu. Buah apa teh ini teneng namanya? Raspberry. Raspberry apa-apa. Kita searching dulu aja buah apa namanya. Katanya si Arben atau apa ya? Apa sih? Nah, juga nggak tahu namanya apa. Buah ini aja makan enak banget. Good. Jangan lupa like dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Udah mau habis soalnya.